Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha nawˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 18, ka naˆ 13. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 18, ka naˆ 13. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, vuiˇ kuiˬ lo huˉ taˍ leh, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi maˇ hpehꞈ. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ hta leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 18, ka naˆ 13 htaꞈ ceh g'aw taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 18, ka naˆ ehˉ 9 htaꞈ taˍ g'aw leh 14 hk'a gaˬ, 9 leh 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ htaˇ tehˆ taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ hk'ai ve maˇ heˆ leh, awˬ lawn nyiˇ shehˆ lawn teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngeh chaweh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Kaˇ laˇ-oˬ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ piˇ ve tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ k'awˉ peu teˇ teˇ lawˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htawnˍ ma maˍ laˇ chehˇ le. Teˇ teˇ lawˬ, bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ k'oˆ ve lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve chaw lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ, Jewˇ chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi ve shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon lawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ, 12 naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ, 3 naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ, bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu miˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te taˍ htawˇ, Daˍyeˍlaˆ hui lehˬ teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi lehˬ, hk'aˬ hk'e te hk'aˇ lo gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ cawˬ kuiˬ hpawˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ cawˬ kuiˬ hpawˇ lo chiˇ nyi-a leh, meuꞈ chaˇ lo boˆ taˍ leh bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ yawˇ hui maˇ hkawˇ k'o hk'e ဘာသာရေး ဘုရားကို ကိုင်းရှိုင်းတဲ့သူတွေတိုင်း G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ bon yehˬ lo k'ai leh, maˇ heˆ k'o kaꞈ bon yehˬ hpawˇ lo mawˬ pui-a leh, oˉ k'oˍ pui-a leh, meuꞈ chaˇ lo boˆ-a leh, bon lawˬ ve k'oˆ ve haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˇ lawˬ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ bawˬ. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ leh bon yehˬ maˇ k'ai-o k'oˆ k'o, teˇ co kuiˉ kaꞈ bon yehˬ maˇ gaˬ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Ngaˬ lehˬ kanˉ maˇ jaˇ leh bon yehˬ maˇ k'ai k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ bon yehˬ maˇ gaˬ taˍ-oˬ. Kanˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ kanˉ pa sheˍ leh kanˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ, venˇbaˆ maˇ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ, daꞈ kehˬ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o hk'e ဆုတောင်းဝတ်ပြုခြင်း, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, miˬ tcuhˉ maˇ teh-a taˍ laˇ. Bon yehˬ nawˬ taˇ k'ai, oˇ teˇ g'aˇ taˇ k'ai, chi nawˬ k'o chi teˇ g'aˇ chi teˇ nyi k'ai, nawˬ k'o oˇ teˇ g'aˇ oˇ teˇ nyi k'ai, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ-a taˍ. Daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ htaˇ k'ai k'oˆ k'o kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ taˍ. Chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ kuiˬ, G'uiˬsha lehˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ tcuh gaˇ leh, G'uiˬsha lehˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ tcuh gaˇ ve, oˉ k'oˍ pui tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htawnˍ ma ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o hk'e, bon lawˬ hkawˇ nyiˇ ceuˬ htaꞈ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ tehˆ ve Hpaˍriˍsehˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh bon lawˬ le k'oˆ k'o hk'e, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ huˉ taˍ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve nyi. Ngaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ shu htaꞈ maˇ shuˍ leh, yawˇ ciˉ daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw chiˇ mvuh ve k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hiˉ yuˬ luˇ yuˬ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ peuˬ k'o yawˇ hui lehˬ, hiˉ yuˬ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, maˇ daꞈ ve chaw. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve k'oˆ ve le. Shu htaꞈ maˇ shuˍ leh le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi ngaˬ caˇ tuˬ ce ve yoˬ. Ngaˬ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun tanˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve nyiˇ pawˆ caˇ tuˬ ce ve ceˇ. Teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le te ve hk'aˬ hk'a gaˬ te ve le k'oˆ k'o, shuˍ g'aˆ shaweh hk'a gaˬ te g'a ve k'oˆ ve le. Awˬ hk'e peuˬ, yawˇ lehˬ te biˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo k'ai leh bon lawˬ chehˇ a kaꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma neh leh taˍ leh bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ ma te g'a ve mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ daꞈ kehˬ ve lehˬ, chi hk'e ce ce daꞈ kehˬ ve mehˍ. Ngaˬ lehˬ piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw chi hk'e ce ce a shaꞈ teꞈ ve mehˍ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˬ ma cheuˬ, hk'aˬ ma shiˍ, hk'aˬ ma puiˉ ve, hk'aˬ ma nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ yuˬ k'ai leh G'uiˬsha ca hto maˍ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ce ce ve le k'oˆ k'o hk'e, bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ leh ngaˬ yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve ce k'o le. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve peuˬ k'o teˇ pawˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ kehˬ jaˇ ve hteˇ cawˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ law k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi hk'e ce ce yawˇ hui hk'awˇ nawˬ yawˇ hui awˬ yaˇ tcuh yuˬ leh, yawˇ hui bon lawˬ hkawˇ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, oˇ hpaˇ hk'e le awˬ hkawnˍ shaw paˍ maˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh g'uˇ suhˆ chehˇ a leh, bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai leh, ngaˬ hui bon ca lawˬ e chehˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun hk'aˬ ma taˇ g'a ve shu shiˍ piˇ. Ngaˬ hui hkawˇ yehˬ hk'aˬ ma k'a puiˉ ve shu shiˍ piˇ. Ngaˬ hui bon hk'aˬ ma maˍ puiˉ ve shu shiˍ piˇ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma k'a puiˉ ve shu shiˍ piˇ. Bon yehˬ k'ai ve chaw ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve ca te maˍ e tuˬ k'ai ve bon yaˇ shiˉ yaˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ yoˬ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ yoˬ law k'o kaꞈ, shu bon lawˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ hui geh nyi ma tuˬ keu tiˉ keu taˍ leh nehˬ leh nyi ma nehˬ leh taˍ leh bon lawˬ ve maˇ heˆ leh, chaw ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui tawˇ yaw ve bon lawˬ hkawˇ hk'aˬ ma daꞈ piˇ, tawˇ pa haˉ teh ve awˬ hk'aw lo shu na leh awˬ hk'aˬ ma na mehˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ bon hk'aˬ ma lawˬ puiˉ ve shu shiˍ piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'e te lawˬ piˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ k'ai leh, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ k'ai leh, ngaˬ hui hk'aˬ ma cheuˬ ve htaꞈ ca te maˍ e maˇ k'oˆ law. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ hk'aw yawˇ taꞈ i leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve kaˉ naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, vuiˇ kuiˬ lo huˉ taˍ leh, laˇ vuiˇ kuiˬ lo huˉ taˍ leh k'oˆ ve chi awˬ hk'e, daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, bon yehˬ k'ai kaꞈ oˇ shu g'uˇ suhˆ teˇ huˉ gaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw shu g'uˇ suhˆ huˉ ve ceˇ, hk'aˬ ma yaꞈ ve hk'aˬ ma cheuˬ ve huˉ leh awˬ hk'e, teˇ shiˉ ve nyiˇ pawˆ caˇ tuˬ ce ve k'oˆ kaꞈ, shiˉ peuˬ teˇ nyi leh awˇ nyi ceˇ. Tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, shiˉ peuˬ teˇ nyi leh awˇ nyi, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce ve, htawnˍ ma pa taw caˇ tuˬ ce ve leh teˇ nyi leh awˇ nyi, tcuh nyi hpehꞈ ve ceˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ tcuh nyi hpehꞈ ve, bon yehˬ teˇ hkawꞈ vaˇ awˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ tcuh nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw maˇ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ chaw shaˍ maˇ laˇ k'o shaˍ, yaꞈ k'aw ceh awˬ huˉ a leh, ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai htaˇ k'o hk'e, bon yehˬ lonˉ chi hk'e hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ chi awˬ hpaˇ shiˉ g'a ve, chi pa taw bon yehˬ hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ. Maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw bon yehˬ cehˬ awˬ cawˬ ve le, laˇ viˉ aꞈ laꞈ sheh htawˇ a leh bon lawˬ ve, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh chiˇ a leh bon lawˬ ve, oˇ ve hk'e yoˬ. Tcuh nyi gaˬ laˇ k'o chaw shaˍ maˇ laˇ k'o shaˍ, yawˇ hk'aˬ ma te g'a ve. G'uiˬsha ngaˬ leh caˇ tuˬ ce g'a ve mehˍ, nyi nyi caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ leh hk'aˬ ma daꞈ kehˬ jaˇ ve mehˍ, ngaˬ leh oˇ hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw cehˬ lawˬ leh chehˇ paˍ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ, nawˬ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw hk'a nyiˇ ceuˬ hk'a nyiˇ ceuˬ ce kaˇ g'a ve mehˍ. Ngaˬ lehˬ oˇ teˇ g'uiˬ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw hk'e caw caw chiˇ aꞈ chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh bon lawˬ ve ce. Teˇ nyi leh awˇ nyi chi awˬ hk'e chaw maˇ jaˇ leh caˇ tuˬ ce ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Shu g'uˇ suhˉ awˬ maˇ g'a huˉ kaꞈ oˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ cehˬ k'awehꞈ huˉ a leh, yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma taˍ i ve, huˉ taˍ leh, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ naw ma ceh kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ ce, mvuhˇ hpiˇ ceh kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ, k'aw jaw ceh kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ hta leh, G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ awˬ hkawnˍ shaw lehꞈ ve shu ngaˬ nyi bawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve shu ngaˬ nyi bawˬ jaˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ lehˬ bon yehˬ hk'aw maˇ laˬ kuiˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ hta leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a ciˉ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ka naˉ teˇ chi awˬ hk'e te leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw lehˬ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ, venˇbaˆ ponˬ taˉ leh awˬ bon g'a leh k'oꞈ-e ve, Hpaˍriˍsehˇ lehˬ venˇbaˆ ponˬ ve htaꞈ maˇ g'a. Shu taˍ i ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to taˍ i ve chaw lehˬ, shu taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi. A shu yawˇ awˬ to taˍ i chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ pa veuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui pa veuˬ tehꞈ chi teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htawnˍ ma ve htaꞈ g'a k'awꞈ nyi mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, nyi ma taˍ i puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Nyi ma taˍ i puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, awˬ bon g'a ve lehˬ, nyi ma taˍ i ve a shu yawˇ awˬ to taˍ i ve chaw htaꞈ ceh G'uiˬsha haꞈ ve law. Htawnˍ ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'e, oˇ maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ law k'oˆ ve, tawˇ pa te k'o hk'e, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ chehˇ ve, Aˍbeˍlaˆ leh Kaˍiˉnaˆ, nyaˇ nyi nawˬ Kaˍiˉnaˆ tuˉ taˇ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw lo htawnˍ ma hpehꞈ tawˆ la le. Nyi ma zuhˆ ve tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a gaˇ ve lawˇ hpaˆ uiˍ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Sawˉluꞈ nyaˇ nyi, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Eˇliˇyaꞈ, paw hkuˇ Eˇliˆ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpiˆ ve, tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca k'oˆ k'o hk'e, bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma taˍ hk'aˇ hpiˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, tzuhˬ dawˬ fiˍ dawˬ yaˇ maˆ dawˬ awˬ kaˍ awˬ nu te ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˇ nyi oˇ nyi venˇbaˆ k'oˆ leh nyi mawˬ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon ca chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ hpiˆ leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chaw hk'a biˇ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ nyi ma htaꞈ nyi leh bon naꞈ ve mehˬ. Ngaˬ hui nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ tuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui te liˇ te hk'aˇ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a maˇ na. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a hk'e le, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ law ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Bon lawˬ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ te g'a ve hk'oˆ ngaˬ bon lawˬ yuˬ leh maˇ g'a. Ngaˬ maˇ te g'a ve awˬ hk'aw lo te g'a laˇ shehˍ hpaˇ, biˇ lawꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ca leh oˉ k'oˍ pui leh ngaˬ hui lehˬ yaꞈ yeunˇ leh G'uiˬsha nawˬ ga laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pa htaꞈ ya leh, awˬ pa htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, awˬ pa ve nyi ma k'a pui hk'aw lo loꞈ-e ve yaˇ htaꞈ awˬ pa shaˍ haꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ ve chaw htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a kaˇ law teˇ maˬ hk'ai ve awˬ hk'aw lo shiˉ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ g'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu henˇ chehˇ htaˇ, oˇ maˍ jiˉ kaˍ k'oˆ ve, คริสตศาสนา k'oiˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh, kanˉ g'a te jawˬ ve yoˬ. Kanˉ g'a te shawehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ geh k'ai leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ ca maˍ piˇ ve, bon ca maˍ piˇ ve, hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o na laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e laꞈ taw nehˉ nehˆ leh nehˆ lehˬ nehˆ lehˬ cawˬ sheˍ, kuˉ pui kuˉ pui lehˬ cawˬ ve naˉ laꞈ sheh behˬ g'uiˬ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ, teˇ hpaˍ teˇ k'o goˇ e k'ai-oˬ. Liꞈ hkawˇ maˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Yawˇ hui geh laˬ leh chi hk'e ca chiˇ aꞈ la ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ, oˇ awˬ caˍ piˇ-a k'oˆ ve, awˬ te keu-a ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui laꞈ sheh nyi k'o caˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ maˇ caˇ taˇ k'o saˍ laꞈ-oˬ, teˇ hkui sheˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, peuˬ laˬ hpehˇ toˆ le, ma chaw htuꞈ liˉ leh awˬ hk'e, nawˆ shiˍ goˇ e te hu-a ve oˇ ve aꞈ le, laˬ hpehˇ chaw k'oˆ ve laˬ piˇ-a ve hk'a leh keu leh, naˍ maˇ keu leh hpuiˇ shuˍ hpfuh keu leh awˬ hk'e, yawˇ hui laꞈ taw chi suhˉ chi sehˉ ve aꞈ chaꞈ la dawˇ ve hkawˇ plastic hk'a leh shuiˉ leh, nyiˇ nehˆ chehˇ mawꞈ naˉ kawehꞈ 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 kawehꞈ. Ngaˬ hui aꞈ ca keu caˍ la ve yoˬ. Dawˇ haˍ nyi hkiˬ tuꞈ awˬ g'euꞈ ehˉ kaꞈ nehˆ lehˬ cawˬ ve plastic shuiˉ leh teˇ k'o hawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ gaˬ, caˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Le yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ keu-a leh teˇ nyiˇ peu-eˬ le yeunˇ hkanˍ leh caˇ leh haˆ g'uiˬ k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ gaˬ leh ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'o k'awꞈ k'ehˉ hpeꞈ ve poˬ htoˇ yaꞈ sheh maˇ caˇ piˇ leh maˇ daꞈ leh caˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve aˬ, yawˇ hk'aˬ ma caˍ laˇ gaˇ leh daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te chehˇ htawˇ, yawˇ laꞈ sheh hkiˬ tuꞈ hpehꞈ-a ve a naˬ cawˬ-a sheˍ ve laꞈ sheh chiˇ-a ve aꞈ mawˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ caˇ maˇ gaˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui te g'a ve kanˉ piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ lehˬ hpu taˇ taˇ g'a ve teˇ chi pun teˇ pun te g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ lehˬ caˇ tuˬ chi bon lawˬ g'a ve k'oˆ leh, ngaˬ hui te g'a ve aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh bon ca ve maˇ g'a. Nyi ma nehˬ leh taˍ leh, nyi ma hkiˬ tuꞈ maˇ hpehꞈ leh, nyi ma a shu yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ yeunˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ leh bon ca ve chaw lehˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to taˍ-e ve chaw lehˬ, G'uiˬsha taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ leh taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to taˍ-e ve awˬ hk'aw lo bon ca shiˉ ca chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ leh na g'a laˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh bon naꞈ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo caˬ leh awˬ hk'e shaˍ maˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ faˆ tawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh, faˆ ngaˆ htaꞈ kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ taˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ, ca shiˉ dawˬ shiˉ leh awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, peuˬ muiˬ hawˉ naˆ htaꞈ taˍ leh, faˆ chaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu te luˬ te sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ-oˆ. G'uiˬsha yuˬ poˬ yuˬ mehˆ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to nyi ma uiˍ ve maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ k'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ gawˇ lehˬ ve k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh, bon ca shiˉ ca ve awˬ hk'aw lo, awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve, co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo g'a hpaw g'a ji chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, aˬ miˍ iˉ kaˆ maꞈ htaꞈ pa taw tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ haꞈ k'aˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha bon hkawˇ g'a na chehˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nyi ma cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma cawˬ tcuhˆ yeˬ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ pyawˬ a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ awˬ pon, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ chiˇ aꞈ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.